Mehmet Hocam, uyku apnesi ve horlama rahatsızlığı olan hastalarınızda tedavi yaklaşımınız nedir? Evet, uyku apnesi multidisipliner değerlendirilmesi gereken bir hastalık. Tanı koymuş hastalarda biz öncelikle ameliyattan fayda görecek hastaları seçiyoruz ve ameliyat ediyoruz. Biz üst solunum yolu cerrahıyız ve üst solunum yolunu açıyoruz. Bilindiği gibi uyku apnesinin hapla, ilaçla, şurupla, iğneyle bir tedavisi yok. Ya ameliyat olacaksınız ya da CPAP denilen cihazla uyuyacaksınız. Biz ameliyat tarafındayız ve ameliyat ediyoruz. Uyku apneli hastaların tedavisinde burun, damak, dil kökü, bademcik ve bunun gibi birçok cerrahi yaparak uyku apnesinin tedavisine ciddi aşama kaydedebiliyoruz ve uykularının daha tolerabel hale getirebiliyoruz.